al coordinador del pesebre Los Niños de Jesús, pesebre Navidad en Loreto y Caminito de Belén. Los invitamos a que vengan los coordinadores, por favor.
músicos que acompañan a este pesebre, que integran el pesebre Sagrada Familia de Nazaret B4. Más intensidad la lluvia en este momento, así es la despedida del pesebre Sagrada Familia de Nazaret. Ahí nos comenta que la tormenta es con todo en toda la municipalidad. Imaginamos venir el éxodo. Lo bueno acá se largó también, Avenida Marina Winter. Esto ha generado que este sea por el momento el último pesebre. Habrá que ver si más tarde resta todavía la adoración que hacen los organizadores y vecinos. La lluvia estaba pronosticada ahora el 22, la tarde de torrente. Lluvia, así que bueno, no sé qué decir. Muchas gracias, vecinos, por haber compartido. Algunos niños adoradores permanecen al costado con la esperanza de que esto pare. Pero bueno, este es el final. Ahí están el público también en un costado. Bien, a los pesebres que les falta retirar, que vengan a retirar, ya diría que le damos como finalizado. Ahí están anunciando ya la finalización, pero hay otro pesebre que en medio de la lluvia van a acercarse No se mojen, por favor, hacia porque se pueden enfermar. el lugar donde están los niñitos. Ya desde la organización me ha pedido que Así que por favor, no es necesario que adoren, como finalizado esta actividad. porque dan por finalizado este encuentro de pesebres tradicionalizado por comerciantes y vecinos del B6. Ahí está, esto será el cierre. En medio de la lluvia los niños, los grupos organizadores decidieron
para el cierre. Ellos decidieron hacer su paso, hacer su presentación. Esto es en vivo, desde Alto Comedero, el distrito más grande. Lugar donde todos sueñan que se convierta el día de mañana en municipio. Anuncia lluvia para los próximos días, así que los papis mandan con la campanita de lluvia en el caso que sorprenda a los niños donadores durante alguna presentación. Hay una pequeña que tiene su campanita de lluvia ahí. Desde Avenida Marina Vitre a la altura de la defensa Pablito y la librería Paquito, el 6 del distrito de Alto Comedero, en vivo desde Jujuy para todo el mundo a través de la comarca Jujuy, el primer diario digital e impreso de Alto Comedero.
puesto el pesebre con lluvia. Ellos son el último grupo de adoradores y acá vienen los músicos que acompañan.
Llegamos al final de la transmisión. Aplausos. Hasta un próximo encuentro. Ahí está el aplauso del público. Que se ha quedado para este cierre. Hasta un próximo encuentro.